Gratias do amicis Nataliae Sandrae quod argumentum huius pelliculae emendaverunt. Salvete omnes primum, haec non sunt mea, sunt matris, in fixa sunt in parete et nolebam a movere illa, sed cum hac an monitione incipiamus hanc dissertatione video ensaio, sed pergamus. Ab hinc duabus diebus Saturni bene cenavi, mea corona, apud tavernam qui nomen est Diablos, ut utere degustatione spiritus aloes americanae et celebrarem lemuria mexicana. Dispositores epullam pulcherrimam fecerunt, et non sine saltatoribus optimis colloquis salsis et cibo exquisito. Animat verta autem in die qui consecratus est celebrationi nostrorum mortuorum, cena carebat luctus, qui et necesse et naturaliter comitatur tali recordationi. Et quam vis ibi absens, ad hic tamen tractare meditatiunculas huius luctus possum, quae mihi veniunt in mentem, quoniam nunc, extra festivitates subtilius et plenius possum festi maestitiam observare, saltem melius quam conatus sum in ipsibus festivitatibus. Summe fortiter memor factus sum coloris tristis die propter quamdam virginem, quae gessit habitum personae praeclarae huius die, qui nomen est Catrina. Et Catrinae habitus vel versionis masculinae qui nomen est Catrin, ille habitus constat feminis stola vel viribus toga urbanissima, et fuco posito in facie vel in brachiis, ut homo videatur ossa. Et etsi primum talis imago fuit ludibrium vanitatis divorum aetatis porpiri didaci, quoniam morti nil divitiae quaequae referunt. Tamen tempore talis imago coepit significare figuram vel archetypum memoriae nostrorum mortuorum, qui ad hoc validi et fere vivi sunt nobis. Et sic resumpta virgine animat verti eius habitum constavisse non tantum stola et fucis, sed etiam photographematibus hominum quos praesumsi esse cognationem virginis. Et haec videns non tam facile fuit omittere desiderium quod hunc diem condit, nam ut ibi evidit, dies non tantum animos ducit ad mortuos generaliter, sed ad nostros ipsorum necessarios absentes. Sic hic luctus qui est quique proprius tingit naturam ipsius traditionis festivae, ut fiat rem nisi sanctam saltem gravem, vel aliter dictum, quod traditio docet nos illo die inter nos nostros ambulare, nonne concludi potest quantum laetitia sentiatur dum nostros celebremus, tantum nostros desideriamus, et ubi memor fui huius desiderii, convivium cenaque respectum et solemnitatem poposcerunt. Sed extra mortes praeteritas
credo lemuria mexicana nos facere prospicere mortes, quod magis quam gravitatem teneritatem additie. Exempli gratia, iam scimus, quandum laetitia sentiatur, dum nostros absentes celebremus, tantum nostros desideriamus. Accedit quod quantum nostros absentes desideriamus, id circo tantum nolumus nostros praesentes abire. Et credo in talibus memorialibus diebus nos hanc absentiam inevitabilem animo cernere ut pretium praesentiae nostrorum rurso aestimemus. Praeteria, lemuria mexicana tacite nos docet expectare et confidere con caritatem quae nunc colitor inter ipsas necessitudines praesentes firma esse et fore, ut etiam post mortem hanc sentiamus. Et sic traditio si praesertim attenderetur, clarius incena, etiam inflammaret animos gratos et spes, quae non nos permittunt concedere desperationi, quae docet morte absoluta vitile esse. Atinde, recordaris etiam te ipsum mortalem, et forte citius quam expectatur, verteris in photographemata, cuiusdam are, si beatus, et in verba scripta, dum oblivio ingenium et vocem tuam mundo eximat. Et scire te mortalem, te cogit habere te ipsum pro quodam viatore, qui hominibus breve et immerita fortuna obviam factus est. Et quotiens omnes nos hoc sentimus, tale in solemni vel in alis momentis, totiens commovemur ut adsimus mutuo caritate socis viatoribus qui eamdem curam laborant. Et sic nos mortem vel nostram vel aliorum expectantes cum tale gratia spe sympathia suaviores et teneriores vimus. Paucae sunt tales occasiones ubi unanimos ad mortalitatem ducimus, et credo cum hoc faciamus ultimur obscuritate mortis, quae licet ubique praesensit non eam noscimus. Iumenes, exempli gratia, si felices ignaret cum metu absentiam venturam illorum quos nec possumus, nec volumus animo fingere esse praecipimus, nec scimus rationes cur nos habeamus, sed in hoc invenitur pulchritudo die ut lemuria mexicana, quando hic metus, haec spes et haec caritas uniuntur coniam mortem ludimus, expectantes absentes quos amamus, memores nos ipsos mori, ut nos gratia tractemus. Et forte est opinio rara mea, sed non lepida est talis caritas et amor licet dulcamari, exhorti ex familiaritatibus quae ab nobis factis orbitate quam patiimur, ad ut ipse paene hanc omissi inter festivitates, licet connatus mea esse conscium, est res hic luctus est res fragilis, quae cogitate colenda. Et haec tantum est meditatio vel dissertatio huius die. In proximo.